Inggih. Alang Agung, ananda dani sareng sami, rahadian sami Datu Raden Menang Puling bangsa perwangsa-wangsa sami, sami madukuh malinggih kiwa kalagening tengen ayun kalagening pungkur estri kakung lanang bador ulagar lan parawan sami kang ulih rauh kairing ring sidang upakarti punika sane mangkin. Sadurung dewek titiang midartayang aji krama punika mapan dewek titiang rutan lali dumun matur neda lugraha dumateng pangandika sareng sami. Sareng kiwa tengen miwah ngiringin untat sareng dani-dani sareng sami punika dewek titiang punika sareng sami. Tandikayang antuk dani Amangkuningrat utawi dani kang kabaos dani kepala desa Kuta ingkang mawasta mirata sane ngraga ring Kuta Panegara, diadia uga angemban adat miwah angemban masyarakat wonten ing Kuta Panegara punika daweg. Kaping kalih dewek titiang dados lumiring maring paragayan dani apala dukuh ring padukuhan rangkap kalih punika sane mangkin lungguh ring tengen dewek titiang punika daweg handar pimpinan peparab lalu adenan genah ring padukuhan rangkap kalih Kuta Panegara punika daweg Pucuk Kawedanan satunggil Lombok Madya Tatas Tuhu Tresna. Kaping kapri dewek titiang tandikayang antuk dani kang handar pimpinan karya denan genah ring padukuhan rangkap kalih Kuta Panegara punika daweg. Jagi kanen sareng sami dewek punika lumiring ragen dani niniq mamiq sanak bija rai raka punika kanak ngaturang serta ngaturing aji gama krama suci lambang adatnipun Desti Amelia Putri kapernah putri tumurun saking Zakaria genah ring padukuhan Pengantap Panegara Kidang Panegara Praya Timur Kawedanan satunggil Lombok Madya Tatas Tuhu Tresna daweg. Inggih ping kapri deking ping sekawan dewek titiang punika tandikayang antuk dani handar bi karya dani-dani panglingsir krama dani para sepuh ing adat tokoh agama tokoh masyarakat genah lungguh lenggah wonten ring paseban krama adat punika humangkat wonten ing kekalih apala dukuh padukuhan rangkap kalih punika daweg sane mangkin. Dewek titiang sami-sami ngaturing aji gama punika daweg aji gong pawilangan sastra dipura aji sane pacang dewek ngaturang sane mangkin kabaos swidaksa utawi 66 daweg inggih. Jajar kemiringipun kabaos nampak lemah kalih dasa utawi 10. Oleh satu dasa sa tegak swidaksa. Nyarengin malih penjaruman limang tali pamungkas wacana limang tali. Sedak dina sane mangkin daweg inggih. Raditi utawi jelo Ahad, mukendik sesip ya daweg tanggal 21 Rajab 1444 Hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesanding jek bulan nasional tanggal 12 Februari tahun 2023 Masehi. Singgih wantah sapuniki kang bisa katut luwih kirangan atur kelek. Kekirangan-kekirangan yugia ragen dani sareng sami daweg inggih matutik endi kekiranganipun mangda patut tegas mira atur dani kirang dewek punika daweg. Singgih Kanjeng Raka Agung inggih ya siga pangandika raga hingandika mangkin dewek tiang jagi ataken antuk dani kados utawi dani ingkang andar bidak puniki inggih dewek tiang jagi ataken. Untuk di tahun 2000 itu ada rapat di anu ini kan. Itu terjemah. Nah, mana nggak salah ini. Mulai. Nah, iya, terada mengikuti. Singgih Kanjeng Raka inggih mapan sesampun dewek tiang jagi ataken antuk apala dukuh. Kalintang mapecik apan sekadi pangandika nanging dewek tiang puniki nuhun antuk jero pangura daweg entetan sekadi pangandika. Sila ngiring mulai. Etong aji krama saq sampun wah tegap. Napak lemah. Sekeq, due, telu, empat, lime, enem, pituq, baluq, siwaq, 10. Saq, due, telu, empat, lime, enem, pituq, baluq, siwaq, 10. 20, napak lemah. Bingung. 21, 22, 23, 24, 25. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 55, dah. 31, 32, 33, 34, 35. 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45. 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55. 56, 57, 58, 59, 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66. Tegap, 66. Singgih. Dane-dane sareng-sareng sami perpemiarsa, inggih apan arta brana puniki sesampun taetang antuk jero pengurang tegap. Inggih. Tegap indra dasa indra. Nanging dewek titiang mangkin jagi anampi.